Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ghellâ' la, Bun. Bo iyâ, Wa. Mara ijin lagi. Dâ' masalah, Bun. Ijin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah. Bâh, dâ' masalah, kana'? Ma' karè neng lo'-tello'an. Enjâ' sè ijin, Ustad. Abu. Arè bulân ta' toman japsèn è pas kal-manakkal. Nu japsèn, ka? Mulai pan empa' pèyar. Cipul. Hadir pertama, Ustad. Eh, maèn ka kolom komentar yâ, Kecong. Iyâ, bagus, bagus, bagus. Selanjutnya, Sahwa. Selalu hadir, meskipun bukan yang pertama, Ustad. Deh, bâdâ ghi' sè ngajhi, Cong, neng kolom komentar, Cong. Dia Allah. Siman. Saudi Arabia hadir, Ustad. Apa? Bilâ sè molè di Arab, Kak Man? Jhâ' macem-macem sakalè na'-kana' rèya. Pola kèng terinspirasi dâri kolom komentar, yâ. Aduh. Frankie. Ijin, Ustad. Boh, ijin dâ' emma Frankie, yâ? Jâgâ alè'na, Ustad. Astagfirullahaladzim. Jhâ' karo ghun ajâgâ alè'na, tèghâr ta' sakola. Jhâ' ta' bisa positif arèya, mèlè ta' kal-nakal. Fendi. Izin ghi, Ustad. Boh, ijin dâ' emma Fendi, Man? Entar ka rèng matè. Sapa sè matè, Man? Enjâ' bhâlânna, Tad. Boh. Kèra mon èkèntarè Fendi pas odi' polè sè matè, jâ, Man? Korang onèng, Ustad. Yâ, mon kèrana Fendi pas bisa modi' rèng matè, Cong. Yâ, dinah bi' engko' èpa'labâ bhâi ka sè rèng matè rowa. Mèlè pas odi' polè kabbhi. Enjâ' pagghun arèya, ta' bisa. Yâ, memang bhâghus, Cong, entar ka rèng matè rèya. Fardhu kifayah. Tapè ngajhi rèya lebbi penting. Paham, yâ? Paham, Ustad. Bâjâna pelajaran apa, yâ? Tauhid, Ustad. Langsung mulai bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qalal musannifu, bânnya'na sifat wajib bagi Allah Ta'ala nèka bâdâ 20, oke? Dhâddhi, sifat wajib panèka sifat sè lakar èkaandi' bân pastè èkaandi' Allah Ta'ala. Apa'an sè 20 rèya? Wujud, qidam, baqa. Ayo, kabbhi. Mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, nèka sifat wajib bagi Allah Ta'ala. Sifat wajib sè nomer sèttong napa? Wujud. Artèna bâdâ Allah. Bâdâ Allah. Dhâddhi bhidhâ kana' pangghâbâyânna manossa bi' pangghâbâyânna Allah Ta'ala nèka bhidhâ. Iyâ bhidhâ bi' Siman. Sè lebur aghâbây lajângan, pas terro andi'â lajângan karo ngoca' akkun. Iyâ ta' fayakun lajânganna. Iyâ aghâbây dhibi', dlubângè dhibi', baru andi' lajângan. Dâ' iyâ, yâ. Pola bâdâ sè atanya? Tanya, Ustad. Iyâ, Cong. Enjâ' embiyan sifat Allah nèka sareng manossa nèka bhidhâ, Tad. Allah Ta'ala aghâdhuwi sifat wujud. Bân manossa jhughân aghâdhuwi sifat wujud. Apa, Ustad, bhidhâna sifat wujud Allah Ta'ala sareng sifat wujud manossa? Iyâ, Cong. Pola bâdâ sè laèn ghâllu. Boleh, Tad? Iyâ. Apa, Cong, sapa? Sampèyan Allah nèka aghâdhuwin sifat kodrat, Tad. Sè artèna kobâsa, Tad. Bâ' bisa, Allah Ta'ala nèka aghâbây ghunong sè cè' rajâna, sampè' Allah Ta'ala panèka ta' kellar sè ngala sakèng rajâna. Abu, ma' atanya dâ' iyâ kakè, Cong. Tanya jhughân, Ustaz. Atanya'aghi kakè, Man. Alam nèka tadâ' buktè bâdâna Allah Ta'ala, Tad. Mon alam nèka tadâ' Allah Ta'ala bâgi bâdâ, Tad. Aduh, malarat dâ' iyâ pertanyaan, Tad. Bismillahirrahmanirrahim. Bengko coba jawab dari pertanyaanna Gus Ipul. Lerres, Pul. Jâ' sifat Allah Ta'ala nèka bi' sifat manossa rèya bhidhâ. Terros napa bhidhâna wujudda Allah Ta'ala sareng manossa nèka? Yâ jelas bhidhâ, Pul. Mon wujudda Allah Ta'ala nèka tadâ' kabidhânna, yâ tadâ' ahèrra. Mon sifadda manossa rèya anyar, artèna manossa nèka bisa dilahirkan bân jhughân bisa matè. Ta' kekal laèngnga Allah Ta'ala. Terros pertanyaanna Sahwa tentang sifat kudrat. Sifat kudrat Allah Ta'ala rèya berhubungan erat dengan hal-hal yang mungkinat. Ma' bisa'a, Ustaz, Allah Ta'ala nèka aghâbây ghunong. Sakèng rajâna Allah Ta'ala dhibi' ta' bisa ngangka' dâ' ka ghunong. Dhâddhi, mon hal sè ta' mungkin rèya ta' kèra kalako sareng Allah Ta'ala. Berlanjut dâ' ka pertanyaanna Siman. Alam nèka dhâddhi buktè bâdâna Allah Ta'ala. Iyâ, bhender, Cong. Terros mon pas alam tadâ', Allah Ta'ala bâgi bâdâ. Alam rèya, Cong, coma dhâddhi buktè bâdâna Allah Ta'ala. Bânnè dhâddhi sarat bâdâna Allah Ta'ala. Yâ, mon pas alam tadâ', Allah Ta'ala rèya pagghun bâdâ. Soalla Allah Ta'ala nèka sè aghâbây alam nèka. Alam nèka coma dhâddhi buktè. Paham, ghi? Paham. Èngghi, pon, yâ, bâktona la dâpa'. Mandhâr napa sè èajhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka ollèya barokah bân manfaat. Al-Fatihah. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katu. Udah, ya.